Iba tranquilo cuando de repente, dos carros actuando de dos formas distintas. Aquí el primero me cede el paso a pesar de que ya se encontraba sobre el carril. Procedo a dar gracias. Aquí falta para llegar al tope. Se ve un carro blanco estacionado del lado izquierdo, sin movimiento, sin intermitentes. De la nada se sale, sin voltear, sin intermitentes. Y lo más sorprendente es que yo llevaba mis luces encendidas, como se ve aquí, otra prueba de que no volteo a ver para salirse. ¿Ustedes qué opinan? En fin, manejen con cuidado.